No tere jälle, Karel majandab siin. Vaat kus nunnupallike siin üksi niimoodi külmetab lumehange eest, keegi pole talle külla tulnud tükk aega. Siin on üks auto kõrval, näed, must maa paistab. Et ma ei tea, mitu kuud teda nüüd siin liigutatud ei ole ja käivitatud. Vaatame cold starti, kas läheb käima või? Ma panin suhteliselt täisakuga selle seisma. Tegelikult täisakuga ei tohi, sükse 80%-ga peab seisma jätma. No umbes ma nii tegin ka. Aga akuklemme midagi maha ei võtnud selles mõttes, et ajame noorele välgule, särtsule eluvaimu sisse ja ostukäru liikuma. Majanduslik olukord nagu ta on, raske, kütuse hind on kallis, elektri hind on ka kallis, aga tead, kui sa sõidad S6-ga linnas, V10 bensukas, siis 5-liitrine, siis teate, ma sõidan ennast vaeseks selle autoga. Kui ma S6-ga samamoodi jätkan, siis 4 kuu pärast põhimõtteliselt ma võiks sama raha eest selle auto osta, siis ma S6-te kütust panen vist. Need arvutused teeme siin videos ka ära. Vaatame, kas me ta siit hangest kätte saame ja paneme talverehvid talle alla, kas need sobivad talle alla, sellepärast mingi vend lasi selle madalaks ja ma ei tea, kas need originaalväljad istuvad siia alla nende rehvidega või mitte. Aga vaatame, kas unlock tuleb ka. Kuule, mingi särts on sees ikka. Ma panin lukku. Unlock tuleb vajutada. Noh, ja kuidas see elektriauto käivitusprotsess on? Tegelikult see on täiesti nagu tavaline auto, siis kui selle auto soetasin, siis me oleme lollid, siis me ei teadnud, kuidas see käima käib. Aga paned süüte sisse, ongi süüde sees. Tümmi tuleb, näed, piip, see on süüde, siis vajutad pidurit ja siis panedki nagu starteri. Siis ta ütleb, ready to drive. Mingi lumehari on, keegi on sellega talvel sõitnud. Ja tegelikult on veel üks põhjus, miks me selle auto välja ajasime, et on tulemas üks telesaade. Nii-elt vana legendaarne mees nagu Võsa Peeter tuleb meile külla ja tahab ka kogeda sõitu elektriautoga talvel. Aga ma tõmben esikaasi puhtaks. Aga hea väike auto on, ei pea palju puhastama. Nii, kinni jääda. kas ma panen otse siit hooga või ma proovin siin asfaldi peale minna? No ma pean. Kui ratta sinna taga asfaldi peale saab, see jääb äkki välja. Ma D3 blokk sisse. Ei ole. Peaaegu läksin selle Guasuaga liiga ahneks. Banderas anna üks sübarelik lüke. Nagu lehm libedal jääb. Kuhu ta kinni jäid? Kui madal see ka ei ole. Kuule rehvi suitsu haisu sai üles. Ma tunnen selle sulfuri lõhna. No nii, milline imeline fitment. Ees käib natuke vastu, aga pole hullu, saame hakkama, ma arvan, et testime ära sõites, kuidas on. Ja näed, Karel on siis nii kõva mees, et ta teeb sükeste rehvidega ringi. Et need on nüüd otsas, natuke on kämbrit liiga palju, et kuluvad ära. Rehvipunktist tuleb uued rehvid võtta. Vaatame, kuidas see talvel pill käitub siis, et äkki plaanin isegi täna koju minna. Täna on küll sula, aga vaatame, testime siis. Ajan välja ära, teeme prooviringid ja jätkame õige peagi. Lumine elektriauto on tuppa aetud ja tegeleme taga natuke nüüd. Ma olen paar päevadega sõitnud ka siin. Ja päkapikud on neid lumememmesi ja... No tere! Oih. Saab sõita küll, kui väljas on +5 või noh, üle miinuskraadid nii-öelda, üle 0, pluss poole peal on. Siis nagu ei külmugi täitsa ära, kui sa saate pistikust enne eelsoojendada ja sõidad koju ja kui sa maja eest järgmine hommik võtad,
noh, siis läheb omajagu aega, et ta soojaks läheb. Et lugesin veakoodi ja tal on see ABS-i anduri viga sees, seda me tegelikult lugesime kunagi Tartus Raido juures ka, et see ABS-i andur ei tööta. Ja siis ma ostsin siin juppe ja leidsime uue ABS-i anduri sellele. Siuke Delpi Technologic'i. Ja sellega on nüüd siuke huvitav lugu, et see originaalis, kui sa võtad originaal tootekoodi, siis ABS-i andur maksab üle 200 euro. Ilmselgelt ma ei hakka seda 200 eurost otsima. Saab ka kasutatud tükki otsida, ilmselt tuleks Poolast või isegi Eestist tegelikult on neid lammutatud, et oleks saanud sealt ka, aga see kasutatud osa on niisugune kahtlase väärtusega, sa ei tea kunagi, kas töötab või tööta nagu elektroonika poole peal on niisuguseid osasid nagu veits kehva osta. Aga riskida tasub, kui originaaliupid on nii kallid. Aga siis Martin, meil vana guugeldaja mees, tema suudab igasuguseid huvitavad asju välja guugeldada ja guugeldas välja, et Alfa Romeol on samasugune pistik, samasugune andur, aga ta tuleb lihtsalt kinnituskoht on teise nurga all 90 kraadi, et saab selle seibiga niimoodi sinna kinni panna ja proovida vaadata, kas see töötab. Siis ma saan need kollased tuled seal armatuuris ka kustu niimoodi, et kui me läheme onu Peetriga sõitma, siis dashboardi säle nagu jõulupuu. Ja kuna tal on lahtine differ, siis ma nüüd ise ei ole uurinud, aga võib-olla ABS-i andur aitab tal hakata seda libisevat ratast pidurdama ja niimoodi saab ta ka rohkem grippi ka ja ta on palju stabiilsem. Ma ei ole nüüd selles kindel, aga Audidel ja mingi vanematel asjadel on niisugune süsteem olemas, kus ABS aitab veojõudu jagada. Aga hetkel tõstan ta üles ja vaatame, kas me saame selle ABS-i anduri vahetatud ja tuled kustu. Vahetuseks vaatame CarRaticali ka, tuletame teile meelde, et kevad on käes siin ja autode ost-müük kahetsemine hakkab pihta. Vampiire sooduskood kehtib, millega saate 20% alla. Tänasesse valikusse ma olen võtnud Q5 ja Audi, millega on juhtunud õnnetus ja nagu ikka need õnnetusega autod tulevad sealt Ameerika Ühendriikidest ja siis nad jõuavad ringiga kuidagi Leetu ja Leedust nad jõuavad Eestisse. See on niisugune huvitav omapärane ring. Ja vaatame siis, et läbisõiduga on siin, läbisõidu kohta ei olegi väga palju sissekandeid, aga kahjustus on 2 tükki. Oih, ta ei ole mitte USAs maa kaltunud või Leedus või kus need kahjustused siia on saanud peaaegu auto hinna väärtuses. Seda tuleb lähemalt analüüsida, aga mis meile meeldib vaadata on alati hind. USAs ta maksis $42,000, Audi 2018 aasta mudel valge 2-liitrine ja siin on fotod. Väike foto, aga post on kuhugi sattunud esiratta juurde, päägid lahti ja nii edasi. Mootor tundub, et on terve, kui lantsekas on sirge, võiks odavalt ära osta ja korda ja sõita. Võt selline CarRatical, kasutage Vampiire ja sooduskoodi. Nii, uus andur ripub. Sain pistiku kätte, pistik on päris läljaka koha peal seal tagasilla tala ja selle paki ja selle vahel. Väga palju ruumi ei ole, aga saab ja see juhe on natuke pikem kui teise oma. Nii et laseme auto nüüd alla ja vaatame, kas tuli kustub ära ise või peame veakoode ka veel lugema hakkama ja kustutama. Sellepärast tavaliselt, kui see on niisugune viga, et ta loeb veamälusse sisse, siis iga auto süüte keeramise käivitamisega ta kontrollib seda viga uuesti ja kui see viga ei esine, siis ta kustutab selle tule ise ära tegelikult. Nii, ma olen käima. Opa, kustuski ole. Aga ta käima küll läinud praegu. Selle jaoks vaja teha. Nii. Läks, kõik tuled kustus. Pool võit on olemas. Kurat, nüüd põleb mingi hüüumärgiga auto tuli ja see kustus ka. Normaalne. Üks mure lahendatud jälle. See andur maksis ainult 20 eurot 200 kõrval. Nii et tõstame üles, vaatame, kas ta pesast välja tuleb ja paigutame selle üleliigse juhtme ka sinna paika kuidagi ja... Nii, andur tuli ka pesast välja ja põhimõtteliselt andur ongi sama, aga lihtsalt ta on 90 kraadise nurga all on see nii-öelda kinnituspesa. Sälk, pikkus, nagu kõik klapib ja pikkuse vahe on ka muidugi juhtmel meeletu. Et keegi on selle tee läbi käinud, Martin Foorumist leidis. Et eks nii ongi, et neid asju leiab niimoodi, kui keegi on selle ühe korra läbi elanud juba ja otsinud, viitsinud majandada ja võib-olla on kokku puutunud teiste autodega ja teab, et kurat, ma tean küll, ma olen näinud niisugust sarnast andurit, see oli teisel autol. Ja siis saabki 2+2 kokku viia, et tootekoodidega see välja ei tule.
et see on siuke kaevamine parasjagu, et millised autod kasutavad sama ABS-i süsteemi nii-öelda näiteks elektroonika poole pealt, et autotootjad jagavad ikkagi mingil määral ka neid tooteid omavahel, aga siin ongi näiteks juhe natuke pikem, pistikud on samad, üks on 90 kraadise nurga all, aga toimib asi täpselt samamoodi. Andur vahetatud nagu sipsti, loodame, et toimib ka, siis ütleme väljas varsti testime, aga ma näitan ühte upgrade'i veel, mis me siin üks päev Martiniga leiutasime. Meil oli juhuslikult üle üks plekitükk alumiiniumist, mille Martin leidis ja panime siia, et äkki MV läheb paremini soojaks. Ma näitan, mis siin all on. Ja see käib tegelikult väga lihtsalt 2 poldil ära ja kerge alumiiniumist tükk. Ja siin all, võtab valguse ka juba. Pesitsevad tegelikult jahutusvedeliku torud, nii-öelda, mis kütavad salongi sooja. Algus ma panin siia seda kuuma peegeldavat teipi, et äkki kui ta peegeldab kuuma, siis ta peegeldab külma ka. Ja selle katte all tegelikult on see boks oranži juhtmega. Oranži juhtmed ei tohi näppida, seal on see kõrge pingevool sees. On see boks, kus käib jahutusvedelik läbi ja seal on see element, mis soojendab siis see jahutusvedelikku. Siin käib jahutusvedelik sees. Ja see kütab siis salongi, et siin on salongi radikas ja sinna läheb torud sisse. Kui sa siin külmaga sõidad, ütleme niimoodi, et väljas on -15 kraadi külma ja kui sa sõidad 100 kilomeetrit tunnis, siis see on feels like, ma ei tea, -40 äkki, ma ei kujuta ette, palju see arvutuslikult on. Aga kui tuul läheb siia ja siia vahele igale poole, siis ta jahutab selle elemendi maha, siis me panime tuuletõkke plaadi siia lihtsalt, et see külm õhk siia torude peale ei õhkaks ja võib-olla ta läheb siis väga kiiremini soojaks. No. Ja teise asjana, mis ma veel teen, et tal on ees on ka tegelikult jahutusradikas. Ma panen siia ka mingi katte ehitan sinna või siia taha kuhugi. Ma isegi tea veel, et see külm õhk sinna poole ka ei satu. Et see suurem radikas on siin mõeldud selle jaoks, et ta jahutaks seda tagumist mootorit või neid laadimistrafosid või jaamasid, mis seal on, et sealt käib eraldi jahutusvedelik läbi veel. Ja siin on see kliimaradika sees. Talvel mul ei ole seda vaja, et see ilmselt nii soojaks elu sees ei lähe. Ja ega see on selle pärast ka ju. See on aerodünaamiliselt, teeb auto vaata. Siin on nagu tühi auk vaata. Tuul läheb, hakkab siin kerrisid tegema. Siis see on see racing style. Siis sa teed siia sileda põhja. Et tuulel oleks ilus joosta. Et ta muidu on tegelikult juba see sile. Suhteliselt sportauto. Nüüd ta veel sileta. Kiirus tuleb. Et see ikka täitsa rõve välja näeks, siis ma panin vampiire klepsu ka siia peale. Pappi sobinud sinna aukült, see ei ole keeruline oli kuidagi papiga majandada. Lihtsam oli võtta mägiaiver pust ja tõmmata tribud ja üle ja panna signatur peale, kes siukeste lollustega tegeleb. Trust me, I'm engineer, vampiro ja fabrication. Nii et see on top tip kõigile elektriauto omanikele, MV meestele tervitused, et ma ei tea, palju sellest kasu on. Võib-olla sellest pole üldse kasu. Aga proovida võib, äkki külmeta jalad, äkki pea villaseid sokki jalga parema. Vaatame siis, kaua see vastu peab ja mis ta teeb. Kui teie auto asjadest midagi ei tea, siis ärge minu järgi midagi tehke, et ma teen omal vastutusel kõik. Kui midagi peaks õhku lendama pärast üle kuumenema. Aga talv on nii külm, et minu arust ta ei taha jahutust tegelikult. Kui auto on pistikus, siis saab teda panna eelsoojendama nii-öelda puldist ja siin testisingi, et kuidas see toimib. Noh, sulatab esiklaasi puhtamaks natuke küll ja salong läheb ka natuke soojamaks, aga sooja autosse päris istuda ikkagi ei saa. Kui auto pistikus ei ole, siis siukest luksust eelsoojendamist võimalust tal ei ole. Kui ma auto maja eest võtan, siis on klaas väljaspoolt ja seespoolt jääs ja soojendusvõimalust ei ole. Et tuleb oodata lihtsalt, kuna autolagu läheb soojamaks. Kui ta koha peal seisab, siis ta läheb soojamaks. Ma ajasin siin üks päev asju, käisin hüdraskandis, ostsin voolikuid, sõitsin forssi, võtsin sealt mingisuguseid asju ja mul oli pandud termomeeter siia armatuuri peale, kus on näha umbes, et on 6 kraadi on tekkinud selleks hetkeks sinna autosse. Auto koha peal, kui ta ei liigu, siis külm õhk läbi ei voola. Et siis mingil määral ta salongi niimoodi lõpuks soojaks läheb
et järgmine peatus oli siit juba pikem sõit Empty Shopi ja siis kui sa jõuad autoga kanalisse, siis 70-ga sõidad, siis tuul puhub ikka igalt poolt läbi ja tunned, kuidas jalgadele kuskilgi tuleb külma. Ja kui ma Empty Shopi lõpuks jõudsin, siis ütleme niimoodi siukse tunniajase hommikuse seiklusega see salong jõudis siis 20 kraadini nii-öelda soojeneda, et siuksed lood siis elektriautoga. Nii, järgmine test siis MV versus S6 linnas ajalises mõttes, kui ma sõidan Mustamäelt Lasnamäele, Empty Shopi, garaaži nii-öelda. Et siin on kohe hommikul näha ka see, et ühte autosse saab istuda ilusti sisse, panna käima ja oodata, millal pöördad alla kukuvad. Räägin siis S6-st, klaas on ilusti puhas, sellepärast vebasta töötab, muidugi ei olnud nii külm hommik ka. Versus elektriauto siis jälle, kus pidi klaasi nühkima, aga teisipidi ei pea ootama, et mingid õlisid soojendada, võid kohe tuld panna. Esimese siin kilomeetrite jooksul Mustamäel sõites mingisugust erilist vahet ei ole, kui ainult sõidumugavuses, et üks on ikkagi külm ja teine on soe, Audil juba roolisoojendus töötab, istmesoojendus töötab, mõnus on olla, M5 peab külmetama, et kui me jõuame siia Kristiine risti, et siis hakkab nende autode nii-öelda vahe sisse tulema, sellepärast, et elektriautoga võib ju sõita bussiraja peal. Ja teades hommikust tipptundi siin Kristiine ristil, siis tuleb see päris palju kasuks ja ma olen seda iga hommik kogenud. Aga kummalisel põhjusel ikka, kui sa kaamera käima paned ja tahad filmida seda vahet, siis Audiga sõites sellel hommikul ei olnud nii palju inimesi või autosid seal liikluses kui tavaliselt, kuigi kellaaeg oli täpselt sama valitud, siukse 7:30–8 vahel on ju. Ja siin see vahe tuleb küll sisse, aga ummik on väiksem Audiga sõites kui MV pilti vaadates, et autosid on palju rohkem see ummik ja ma saan vurada ilusti, kiiresti tegelikult läbi selle Kristiine risti, kus Audiga muidu peaks ootama ikkagi või tavaautoga siis peaks ootama ikkagi mingi 5-6 vooritsüklit ära, siis seekord Audiga ma sain ka ikkagi 2 või 3-ga läbi, mis on kiire. Et siin ma MV-ga siis saan sulle edu sisse ja siin on ikkagi hommikust liiklusmäsu ka näha, kuidas kõik autod siblivad, trügivad, tahavad igale poole sõita ja kui me siit viadukti alt läbi läheme, siis mul ei ole isegi mõtet seal paremas bussiväras olla, sellepärast kõik autod on seal, kes keeravad sinna Suur-Ameerikasse ja kes ootavad siis siit Liivalaia keeramist, et kavalam ja lihtsam on minna siit mööda seda nii-öelda tavalist rada ja siis uuesti bussiraja peale, et kasutada eeliseid ära, et kus saab jälle autodest väga palju mööda, et siin Toompea mäe nõrval tekib ka väike seisak igal pool ja siit saab mööda. Et Audiga ma olen veel endiselt Kristiine ristmikul seal viadukti all, aga MV-ga ma olen juba jõudnud päris kaugele. Ja nüüd me lähenemegi päris huvitavale ristmikule, mis on siin mingi hiljaaegu ümber muudetud, et ma ei olnud ka alguses tähele pannud nii kaua, kui üks bussijuht tahtis must üle sõita ja lasi räigelt signaali ja siis ma mõtlesin, mis ma nüüd valesti olen teinud. Aga siin on siuke olukord, et siin on üks väike olukord see, et ma vahetan rida ja teiselt poolt vahetab ka autorida ja siis me peaaegu omavahel põrkame kokku siin Škodaga. Aga olukord on kontrolli all, mahtusime ära, et siin Tallinna linnas hommikul sõites on nagu mannerguga sõitmine, et kõik tahavad ka kuhugi jõuda ja trügida ja esimeseks saada. Ja siin on veel see huvitav olukord, et ma panen nüüd siin seisma selle ja vaatame seda olukorda, kuidas see märk välja näeb. Ja nagu eespool näha, seal tahavad autod ka trügida paremasse ritta, et keerata ära paremale. Ja see keskmine rida on siis nii-öelda anna teed märk, ma ei saagi aru siis parempoolsel real, et bussid saaks läbi minna. See tekitab väga segase olukorra ja mina ütlen, et pooled juhid seda ei tea tänase päevani seal ja seal saaks normaalselt auto külje maha rihtida ja seda olukorda siin hommikul päris palju ette tulnud. Ja siit edasi lähed Kaubamaja tagant Vinta-Vänta Stockmanni sinna risti ja siis on veel teetööd ja põhimõtteliselt me jõuame otsapidi siit kanalisse. Kanalis enam midagi huvitavat ei ole, et saab ju otse sõita on ju
ja paljud võib-olla nüüd mõtlevad ka, et miks ma üldse sõidan siit kaudu Lasnamäele, kui ma saaks kasutada Järvemäe teed. Hommikune Järvemäe ummik Mustamäe otsast kuni põhimõtteliselt sinna raudtee ülesõiduni on täpselt sama hull. Seal ei saa 70-ga sõita, seal on nii palju autosid, seal on nii palju valgusvoore, et ma olen risti läbi linna proovinud igat pidi sõita ja see on üks kiiremaid teesid, et kui sa siit Stockmanni ristist üle ära saad, siis kanalist edasi on tühi maa, pole ühtegi valgusvoori, saad ainult sõita. Ja MV võidab siis nii-öelda selle väikse võistluse siin küll väikse eduga, paariminutilisega siis, et keskmine sõiduaeg ongi ühest linna otsast teise üldiselt 20 minutit, rekord on 15 minutit täiesti rohelises laines ja mingi pühapäeva hommikul põhimõtteliselt, kui autosid ei ole või voorid vilguvad, aga ütleme niimoodi, et MV-ga tuleb see ka sinna 15-20 minuti vahele üldiselt kogu aeg, aga Audiga sõites ikkagi oli niimoodi, et sõitsin 6 aega linnas sellega, et sellega ikkagi tuli see 30 minutit pluss kindlasti iga kord tulemine ja ütleme niimoodi, et ajavahe on ikkagi märgatav, kuigi sellest testisse ei tulnud nii hästi välja. Teaduslik eksperiment on läbi, mina ei tea, mis te selle eksperimendiga peale hakkate, et mees sõidab ühest linna otsast teise, võrdleb 2 autot erinevatel päevadel. Aga mida ma tean teile öelda, on see, et see mõjub rahakotile väga erinevalt, mis autoga sa sõidad ühest linna otsast teise. Ma sõitsin 6 aega S6-ga ja mul läks sinna, ma arvan, 3 paagitäit kütust. Ma ei tea, mis see nüüd, kütusehind muutub kogu aeg, ma ei tea, mis see summaliselt on. Aga ma olen võtnud siin keskmise eestlase sõiduharjumus, tarbimised ja ma ise sõidan ka samamoodi umbes 1000 kilomeetrit linnas, aastast see 12 000 kilomeetrit ja kui ma sõidaks seda S6-ga nüüd, siis see 1000 kilomeetrit kuus maksaks mulle 340 eurot. Aastas maksaks see 2040 või poole aasta peale 2040 eurot ja terve aasta peale 4000 eurot, kui auto võtab 20 liitrit sääle ja me räägime ainult linnas sõitmisest, mitte maanteel, linnas. Ja talvel ta võttis tegelikult rohkem kui 20 liitrit sääle. Võtame need elektriauto, selle arvutuskäigud ja asjad on palju keerulisemad, aga ma olen midagi siia kokku soperdanud ja ma ei tea, kas need arvutused kõik õiged on, te võite mind kontrollida. Aga 100 kilomeetri kohta kulub MV-l siis 1520 kilovatt-tundi, mis maksab MTS-i elektri juures, mis on 27 senti, umbes 4 eurot siis 100 kilomeetri kohta, 1000 kilomeetri kohta siis 41 eurot. Poole aasta peale 246 eurot ja aasta peale 492 eurot. No kujutate ette või? Kui ma aasta otsa sõidaks S6-ga, siis ma võiks osta ühe MV kütuse raha eest. Või vastupidi, kui ma sõidan MV-ga terve aasta, siis ma hoian peaaegu siis 3500 eurot kokku ja ma võin ühe veel juurde osta. Ja tuletame meelde, et see on linnas ja see MV sobibki linnas sõitmiseks ja tegelikult ta sobib linnas sõitmiseks ainult suvel, sellepärast talvel see külmud ära sinna. Võt, siuksed lood on ja ma olen siia tabelisse pannud ka, kui sa saaks börsi hinnaga veel seda elektrit, siis see oleks eriti soodsam on ju ja ma olen veel pannud siia, mis auto, mis võtab 10 liitrit sääle bensiinimootoriga siis kütuse hinna juures ja 7,5 liitrit sääle ja te näete seda vahet siin tabelis samamoodi. Tahate või ei taha, elekter on mingil määral tulevik ja selle autoga on odav sõita, aga see MV on linnaauto, ta ei ole maanteeauto ja ta ei ole talveauto. Kui võtta palju normaalsem elektriauto, oleks see soodsam. Ise müün S6 ja teen siukest reklaami. Jumala kehva lugu on. S6 keegi ära ei ostnud, tundub, et läheb oksjonile vist. Sellised lood on. Mul on siin laua peal veel mingid huvitavaid mörtsi tooris näidised, võtmehoidjad siuksed kujul, ma ei tea, kas meeldivad, andke teada. Me paneme varsti kodulehele müüki, siis mõtleme hinna välja neile, vaatame palju see tootmine maksab ja nii edasi. Ja tegelikult see ongi nüüd sissejuhatust siin Võsapetsi episoodile, mis siin alguses sai räägitud episoodi alguses, et see episood on homme õhtul siis ja ma panen siia lõpuks selle treileri nüüd, et Martin Karel Banderas käisid driftimas, et mis seal kõik juhtus, näete Võsavinkli saates ja pühapäevases episoodis näete behind the scenes, kuidas seda enam-vähem tehti ja räägime Peetriga juttu ja muid asju. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega. Eesti mees on tantsulõvi ja Eesti mehele lähevad korda ka autod. Noorest bensiinilõhna ka natuke hommikustasid. Haiseb tõesti nagu Winterbeater. Selgub, et 2 hobi saab omavahel ka ühendada.
Peeter Võsa külastab driftijaid, kes autodega valssi kepsutavad. Vaat see ongi see liiga head rehvid alla paned, jääd liiga kiiresti seisma kui teine mees. Meie oma inimeste töid ja tegemisi saab näha reportaažide sarjas Võsavinkel. Homme õhtul kell 8 Kanal 2.